Realize seh a yuh, yuh know, dem like, no, wow, chef dat, man. Who can cook curry chicken back there? Curry yellow, watch it. Real Indian Jamaican curry, yuh know? Yeah, man. Yuh see mi? Indian Jamaican curry. Mix. Yeah, cause collaboration. Now dem time dem wi a come from Jamaican land, and di Indian dem deh yah, yuh know. Yeah. So wi come see dem three yah, yuh know. Wi come see, yeah. Last word, bro. Rasta Jackson, we have a donation for you. Last word, that. From Anonymous. Last one, that. From the UK, $3,000. From Anonymous, from the UK, from Wellingborough. Anonymous, give thanks and praise, huh? Respect every time, huh? More than love you every time, huh? Love yourself. Every time. Guy going out and coming in, huh? Every time, huh? One team, huh? Dream team. Dream team, huh? Real team. More than love you. Every time. Yeah, take care. Wellingborough. Anonymous from the UK, thank you very much for this. May your food basket never empty, and may the good Lord continue to shine His blessing upon you. Yeah. One team, dream team. Now, our Psalms, I have 1,000 for Psalms as well, too, when him arrive, must leave. Alright, so baby, can I give you Psalms $1,000? Like where him a sleep. I don't know when mi a go see him again, cause regular him fly out. So this is from Anonymous as well too. Anonymous, from the UK. Mi receive this token for Psalms. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Two down. Well, well, well. Whoa, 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 whoa. Wormy in the kitchen. Whoa, whoa, whoa. Chef with the kitchen. Kitchen smelling good. Curry. I can see. National dish. I see vegetable. Yeah. Make things inevitable. Yes. And we have fish wanna fry it. Slice up, yuh know. Slice up. Slice up. Ready fi go dice up. Big one. Yeah, man. And Wormy look like him ready now. Yeah, look like him sober. Curry, di curry up, yuh know, smelling nice. Aye. Everything come back, yuh know. Scent, everything. Everything. Feelings, the energy. The energy up now, yeah, fully. Yuh see it? I know mi drink lots of water. Yeah. Build back di system, yuh see it? Ah, boy, and drink lots of different liquor. Yeah, much mix up, mix up. All one dem Purple Range. Purple Range, yuh know? A liquor poison yuh nuh get, yuh know. Yeah, man. All a one dem, yo, mi nuh like dat one, like a snow cone, something like dat. Yeah, man. Purple Range. Snow cone. Aye, oh, chef life. Yeah, man. Sex pon di beach, yuh know? Sex on the beach and everything mix up inna belly. Di man seh SOB, yuh must ask a wow, chef. Man, nuh fi ask it so. I know man fi ask it. Man seh SOB. Man seh ask it SOB. Yeah. Oh, chef seh he ain't right now, sex on the beach, mi want, yuh know. Yeah. Yeah, man seh no. Woman call it so. Woman call it so much, want sex on the beach, but SOB. Yeah, man, next time a Blue Range mi a go drink, yuh know. Blue Range. Oh, Blue Range, not Purple Range. Ask mi seh more sex on the beach, yuh know. River. River on the beach. Yeah. I go on the river this time. River. Yeah. Across the sea. Across the sea. Yeah, man, cause yuh see mi a seh, boy, mi a tell yuh, Hennessy have made a way. Yeah, man. Glad. Yeah, man, yuh see. Mi glad it gone now. Yeah, man. Water we drink. Up and running still, yuh know. That's why wow chef drop out of the tree, yuh know, cause the Hennessy still inna him. Yeah, man, yeah, man. Yuh know, it just come from foreign. When yuh come from foreign, yuh cannot climb tree, yuh know. No. Cause be an elevator. Yeah, yuh lose it. A couple days. Yeah, man, real, man, cause be ice from dem, see. Yeah, and a be an elevator yuh a take, yuh know, youth. Right, yuh know. Yes. So yuh nuh climb anymore, yuh been taking the lift. Yeah. Going up your room, yuh know, not even stairs yuh nuh walk. Stage, mi nuh, stage, mi nuh walk. We nuh see the stage. We nuh see the stage. No, no. Straight elevator. Elevator. Yeah, man. I know yuh want climb tree. Weh yuh expect yuh come back down? Yeah, slide down, man. Some waan build di house dem, boy, yuh know, four story, jump elevator and dem, yuh know. Yeah, man. Hey. From third, she go straight back round and round, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man, elevator, so yuh know seh, yuh know. Got di gate, man. Upliftment Trench Town, people dem, yuh dig? Right way, man. A time, man. Yeah. As I seh, yuh know, di program, di charity, it nuh reach nowhere yet. Yeah, man, a dream team. That's why mi always a tell unu seh, yo, remember, yuh know, fittest. Have to fit, because times are coming, yuh feel like seh, yo, yeah, get discouraged and want, yuh see mi, but nuh give up, man, I think. Nuh give up. We nuh pree give up, so we always deh deh 100%, yuh know? Have to, have to, man. 150. Yes, sir. Have to, man. Can't give up on it. One dream team, key, yuh know, give thanks to bring di program out for same way. Di people dem see. So we a do good work inna Trench Town, no matter wah a gwaan, same way, yuh see? Still a do it same way. Yeah. So today we have a meal pon di board. Yeah, man. And this meal. How again, how, chef? Oh, we have, whoa, whoa, whoa. National dish, yuh know. Oh. Oh. National dish. Oh. Yeah. Not once. Alongside with some swimmer rum. Yeah. Oh. And di vegetable. So yuh know seh we have Paulette. We have Paulette and Robbie. Yeah, man, from Bobo Hill still, yuh know, see that? Yes, like that. Yeah, 'cause fi dem favorite food we have deal right now. Not favorite, yuh know, flavorite. Yeah, man, flavorite, yuh know. Mek dem know. Long time we nuh cook some ital stew, but, yuh know. Yeah, di red, green and gold. Yeah. Monday week, yuh know. And cook ital stew. Yeah, man. Yuh look swim around pon di side. And a ital stew, vital stew. Ah, vital stew. Yeah. Vital stew. Yeah, yeah, for di okra too. Yeah, we have dem, yes, yeah. Bobo Hill. Whoa. Favorite food we a use, yuh know. See it deh. Today, today, today. Prince Emmanuel, yuh know. Yeah. So today we have di curry chicken back. Yuh know, national dish we have today is with di fish and di vegetable, and this is from Paulette and Robbie from di USA. Yeah. Paulette and Robbie. Yeah. Yuh know, mine a be di father, yuh know. Cha cha. Mine a be di father, yuh know. Mine a Robbie West, yuh know. And mine a Paulette over deh so, yuh know. Yeah, yeah. Yuh see it? So, yeah, boy, I tell yuh. No, but family, yuh know. Yeah. So I wonder if a she, and I wonder if a him. Yeah, Paulette and Robbie. Paulette, man, and Robbie. Robbie. Robbie West, big up. Every time. Yuh done know, yuh know. Yeah, well, Robbie West, di name father today. Yeah, man, Robbie, that's why I like it. Oh, chef, just give mi yuh father name a while ago, yuh know. Can't give my father. Now, yuh why we have Robbie from di US, we have Robbie from di US, yuh know, and Paulette, who sponsor di meal. So, oh, chef seh, yeah, I wonder if a Paulette from over so, I wonder if a Robbie West. Yeah. Yuh know? A fight him waan gwaan, yuh know. Yuh know, when Moringa hear this now, it a go go now. Yeah. So boy, Robbie, boy, but baby, yuh father name a live on. As di baby come and set time deh. See, there's a Robbie pan, Robbie pan, and Robbie West, yuh name after today, oh, chef seh. Yeah. Yeah, so oh, chef seh, after today video, a Robbie West, di man name over so, yeah. Yeah, I done it, man. Eh? That actually, yeah. Yeah, that alright, that alright, that one alright. Yeah, so, Robbie West. So yuh see, imagine that Robbie would just seh we a give yuh baby father with di West. We a give di West off a di Robbie. Yuh know, mek it go and live on. Yeah. So, yuh know, big up yuhself, Robbie West. Same place inna di US. Robbie and Paulette, big up unuh self and thanks to di meal. Yeah. Yeah, blessings. See it deh. Yeah. Just a reach down. But yuh haffi seh Robbie West though, baby. Hold it down, Robbie West. Mi know yuh nuh waan seh di West, yuh know, but yuh haffi go seh di West. Alright, Robbie West. Whoa, what? Yuh name after today. West, man. Mi done tell dem seh West yuh name already. West yuh name. Yuh know? And a good thing baby reach, 'cause we just a ask yuh a while ago, yuh know. Joke and name. Mi God, go back. One that name I get, yeah. Yeah. So we a donation for yuh, baby. Like how yuh hear. Yeah, man. From Anonymous from di UK, $3,000 from Anonymous from di UK, Wellingborough. Anonymous from di UK, thank you very much for this. May your food basket never empty, and may the good Lord continue to shine His blessing upon you. Yeah. One team, dream team. Now, our Psalms, our 1,000 for Psalms as well, too, when dem arrive, must leave. Alright, so baby, can I give yuh Psalms $1,000? Like when him a sleep. I don't know when mi go see him again, 'cause regular him fly out. Yeah, 'cause I use a So this is from Anonymous as well, too. And him, Anonymous from the UK. Receive this token for Psalms. Him a sleep now. You know, him just a recover back from him sickness. So, blessings. Alright. Thank you very much. Always a travel, you know. Yeah. When I can train up and play, you know. So back to the chef. Whoa, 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 and the chef, and the chef. Well, mi nuh like curry, I kick off. Sweet, yuh know, seh nuh eat meat. See, mi nuh eat meat. No lie, mi see what a go on at the pot start. I kick off mi nose. Ready for story? Really, really, I gonna need her fi come over here. Shoot. Yeah, man. Whoa, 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 whoa. National dish, man, you know. You know? Yeah, man. Real Indian, Jamaican Indian curry, you know. It a smell up, mi know, so wow, chef. Yeah, man. Red, green and gold, Paulette seh, yuh know. But mi nuh see di red, green and gold yet, mi see di yellow. Red, gold and green, a ready fi throw inna it yet, man, yuh know. Yuh nuh ready fi throw inna it yet? No, nuh ready fi line it up yet, man. Yuh know. Last. Red, gold and green, a sweet corn inna it, yuh see. Oh. Yeah, man. Sweet corn inna di curry. Yeah, man. Like national. Yeah, man. And from weh day mi, if yuh come back from di resort, mi hear seh yuh waan show yuh some new spikes, yuh know. Yeah, 'cause di corn good fi yuh eye, yuh know. 'Cause like mi smell di cinnamon. Everything inna it, man. Cinnamon. Cinnamon inna now. Yeah, cinnamon. For the eye. And di corn good fi di eye. Corn good fi yuh eye, yuh know. And a carrot. Yeah, carrot good fi yuh eye too, man, but di corn, yuh know, yuh know, make yuh look far. Yeah. I seh, yeah, man. Hey, so di carrot good fi yuh eye and di corn make yuh see far. Yeah, 'cause, yeah, man. Yeah, because like that whole heap a corn, man, wow, man. Yeah, man, corn good fi yuh, yuh know, 'cause corn. Maybe di fowl and animal love corn. Yeah. Yuh get enough vitamins, yuh know. Oh, yeah. Yeah, man, yuh see. No, no, which one a Wow Chef food nuh give him vitamins? Everything. So what di rice give yuh? Rice. Better dumpling and yam and banana. Rice get starch, yuh know, but what? One rice good, yuh know. Di Guyana rice, yuh know. Oh. Yeah, so we nah get some rice again at one time. So I'm to di brown one. Brown one good too, man. Aye, we have, man. Aye, we have, man, from di plan, man. Brown one good too, yuh know, 'cause di whole wheat flour make di brown one, yuh know. But wow, but that's di reason why dem couldn't have it pon di resort, yuh know, because, yeah, why? Dem couldn't cook it like yuh. So all dem a go have it. Two time now, mi go down to di restaurant and go ask fi it, yuh know. Nah, go have di touch. Nah, no, no, nah, have a national dish. What name so? Yeah. Curry chicken back, man laugh. Man seh, nah, that. See, yeah, and it an original national dish, yuh know? Nah, can't cook it di way how yuh a cook it, wow, that's why. Dem realize how yuh, yuh know, dem like, no, Wow Chef that, man. Yuh can't cook curry chicken back. So di curry yellow, watch it. Real Indian Jamaican curry, yuh know? Yeah, man. Yuh see mi? Indian Jamaican curry. Mix. Yeah, 'cause collaboration. Now dem time, dem time we come from Jamaica land, and di Indian dem deh yah, yuh know. Yeah. So we come see dem three yah, yuh know. We come see, yeah. So we make dem have put di Indian inna it, yuh see mi? Of course. Yeah, man. Sure. Real Jamaican Indian curry, yuh know. Alright, Wow Chef, mi haffi stop yuh now pon yuh expedition. Yeah, yuh know, 'cause mi have a donation fi yuh and weh mi, 'cause boy. Lots of corn, yuh know. Yeah, inna di curry. Yeah, man, eat a lot of corn. Good fi yuh eye. Yuh see far. Yeah, man. Oh, only di Wow Chef alone. Come round here so, Wow Chef. Come round that side, yuh know. Lock up di pot, 'cause yuh a kill mi nose and mi nuh eat dem meat yah. It a kill mi nose, baby. Nah lie, mi nuh eat dem meat yah, yuh know. It's a seafood, yuh know. Yeah. This a nuh fish, yuh know, this a swim around. Oh. Look how dem thick and heavy. Oh. Yeah, man. One slice, yuh know. One slice. Yeah. Make it right. Alright, so Wow Chef, I got a donation here for you, yuh know. Yeah, I have a donation for the chef himself. From Anonymous. Yeah, from Anonymous. So a donation from Anonymous from the UK, Wellingborough. $3,000. Anonymous from the UK. Nuff love, whole heap a respect, yeah. Straight. Thank you very much. Anonymous, love straight all the time, yuh know. G man, give thanks, see strength celebrate. Bills mi waan pay off and I look, yuh see mi? So. Yes, yes, some bills yuh waan pay off. Yeah, man. Oh, yeah. Bills from bills. Inna di community, yuh haffi pay bills. So that means seh, yo, your road fi always fix. Yeah, man. Your water fi always a run. Your light nuh fi cut off because yuh a di old man a pay tax inna Trench Town and bills. Touch it, wow. And what, oh, your water gone. Oh, that water gone now. Wah gwaan? No, about 5 minutes time before it come back. No, no, no. It's a little leak. Yeah, so about 5 minutes time, so mi nuh have no problem with it. So yeah. You wait till dem come back, man. Come back. Yeah. Alright, can watch that. It's a little leakage there, yeah, man. Cause whole heap a tax a come out of Wow Chef house, yuh know. So di government fi make sure some a come at your address. Yeah. And yuh pay your tax. Tax, yes, man. Pay your bill. Yeah. How yuh mean? Man, mi light and mi water fi a pay, and cable bill. How yuh mean? Yeah, food bill fi a pay too, cause, yeah, man. Yeah, man. Leave a pound a back up on di side, yuh know. How yuh mean? National dish, national dish, mi cook. Have to. Yeah, man, so. Alright, so we have Wormy. We have a donation as well too from Anonymous. $3,000 as well too from Anonymous. Anonymous, give thanks, from the UK. Give thanks all the time. Dream Team always give thanks to everything we do. Anonymous, love this place and thanks all the time. Yes, I. So that's from Anonymous. Anonymous. From Wellingborough, UK. UK. Anonymous. Nah, 'cause UK bless, yuh know. Yeah. Proper UK, wi fly inna plane, yuh know. UK, London. Every time. Alright, so I have another donation for you, worry me. Yeah. This is towards, oops, baby. It's dropping. Yeah. Alright, so we have a donation for you, worry me, from Auntie Brown. Auntie Brown. Yeah, from the US. Now, Auntie Brown will stock out the shelf for the Oh, yeah, Auntie, yeah, yeah, yeah. Yeah, man. Give thanks fi food item dem out every day, belly load up. Cheer, yuh know? Yeah. Belly load up from what day, oh, chef. Yeah, man, mi and oh, chef just a mix, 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 yuh know? Everything. Come, come see oh, chef a eat pasta and jerk sauce. Yeah, man, mix up, mix up. Every little, mix, mix, mix. And oh, chef get the things and yuh know, oh, chef go have a jerk sauce and pasta. Pasta and believe. Yeah. And the Italian spice dem pon it, this. And that pon it. The dem pon it, yuh know. Oh. Oh, chef seh love it with it. Alright, so worry me, so mi have $20,000 towards your business, yeah, your jerk business weh yuh want to set up. And this is from Auntie Brown. Yeah. We send 20,000 towards your business. Yeah. Give thanks, Auntie Brown. Give thanks, he strengthen up on the business, yuh know. Yuh done know, mi nah go mek it fail, yuh know. Mi a go rise it to the top, same way. Straight. Yuh see it? Mi nah give up, yuh know. Seh, Auntie Brown, give thanks. Forever. Give thanks. Blessings. Auntie Brown. Miss Brown, man. Auntie Brown. See there? See, see. Yeah, man. Auntie Brown Auntie Brown, give thanks fi, give thanks fi donation. And hold it with two one. And blessings come your way all the time. Every time. Straight, Auntie Brown. Give thanks. Alright then. Whoa, whoa, whoa. Weh yuh seh now, Journey? Yeah, man, Auntie Brown. Give thanks fi food too, man. Yeah, cook every day. Right now. Alright, so yuh know, so with that now, weh mi can just go and enhance the business. Yeah, yeah, yeah. Now just get the pan right now. Official get more own pan official. Yeah. Yuh see it? Yeah. And mi know yuh and Oliver all a reasoning and give yuh whole heap of insight. Yeah, give mi an idea, man. Yeah. Just focus pon weh mi deh and just do weh mi have to do. Yuh see it? True. Just focus. And with Oliver, we like bout him, always a try fi show us the other way, give him the knowledge. Yeah. Yuh see, him always a show the way. Yeah, yeah, yeah. So this is the part, yeah, so this is the part weh when him come back, yeah, man, can enhance the people dem mind now because him have little knowledge. Yuh see mi? 'Cause the way him reason. Yeah, man, reason from 8 o'clock now, go straight back till 2 o'clock. Yeah. We reason about life, naturally. Yeah, man. Yeah. Oliver, big up, big up yourself, straight, man. Yeah, man. Yeah, big up every time. Mi see yuh down so to yuh, dada. Yuh done know. Yeah, go back fi it, man. Yeah, man, that more go back fi it. Yeah, go back fi it, man. Castro nah go free that, man. Castro nah go free, man, but yuh know. Yeah. Yeah, fi go back fi it, man. Two different cigar this time, Miami. Yeah. Yuh know? American one. Yeah, American, Miami and Cuban. Yeah, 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 'cause mi have my Miami a light up, yuh know, 'cause mi nah left out Miami. Miami Vice. Yeah, man. Straight, no, yeah. Alright, then. Twice. Dream Team. One team. The man inna the kitchen a go and do the thing. Baby deh a go and pass through, feeling much better. Angela deh. Indo. Man, a road, yuh know, Oh, Dream Team live and up and running, yuh know what mi seh? Up and running. Definitely. Definitely. Blessing. Higher. Rasta Jackson. Yes, I. Rasta. Mr. Rasta is the way. Yeah. Only Just a far from the whole chef Miami shop, yuh know? Yeah, yeah. Come from the Miami shop. Oh, yuh want concrete in there? No. Wall is high. Rasta Jackson. A last one. A last one. Rasta Jackson, we have a donation for you. Last one. From Anonymous. Last one, that. From the UK, $3,000. From Anonymous, from the UK, from Wellingborough. Anonymous, give thanks and praise, huh? Respect every time, huh? More than love you every time, huh? Love yourself. Every time. Guy going out and coming in, huh? Every time, huh? One team, huh? Dream team. Dream team, huh? Real More than love you. Every time. Yeah, take care. Anonymous. Oh, that's a Joe Nervous. Two, two, yeah, bredrin. Mighty Joe Young. One pizza, by the way. First boy, one person. Watch it. Yeah, yeah. No, I'm more. One, one, one. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. Blade, go and throw dem fast. Go on, go and throw dem fast. Wow, iron nice, mi nah lie. Yeah, yeah. Okay. Good. Two and one. Alright, two, two, one. Yeah, good, good. Come on. Berries. Natural. Last one. Yeah. Give me that. Yeah, better piece that. Well, I don't get it. Better. Take your time. Hey, bust up di ears, star. Yuh go use one nose. Yeah, man. Yo, give one nose. Can bust up di ears. Yeah, we can use one nose. That's the one that fit. One chip. That one there would have been nice. more nicer. Yes, so when she a come in, come. Get a man make him work on the stuff and burn it out. All of you, all of you, just leave one man come, yeah. It go budge up, just use that and this. This way, just black. Yeah. Tough cement. See back there. Afro Spikes. I'm here, I'm here. Long time we don't have no Vital Stew. It's not Ital Stew, it's Vital Stew. I like the sound. So you like that sound, right? So that's the new name. Yeah. We don't eat Ital Stew, we eat Vital Stew. Right, Rasta Jackson, 'cause it's vital for the body. Yeah. You see mi a seh? Actually, inna Rasta world, you know, yeah, a vital word Ital a come from, you know. Alright, so the I nuh waan eat nothing with I. Ital, vital. We do what's vital. Yeah, yeah. Yeah, vital. So mi deh yah today, and wah mi fi do now? Carry mortar or wah? Anything weh Natural seh, anything weh Natural seh. Ask Natural. Yeah. And I wish I say everybody can come and ask, "What can I do today, Kino? What can I help out with?" No, mi feel him a clown now, 'cause it nuh look like him waan clean up. Nuh look like him waan clean up? Yeah, not yet. A prefect a tell yuh, no, sir. Anything weh the prefect. Prefect. I'm not waiting till the work. Weh yuh tell him must do? Clean out. Weh yuh seh must do? Yeah. Alright. When the workman dem move, yeah, 'cause it nuh safe fi mi a work yah so when dem a do dem thing. Alright then. Dem can drop inna mi head. Eh? Dem can drop off a this inna mi head. So we can't see the level. So one block that run from here, so we match back the block, so everything come out line. You look more uniform, so when you show me from the side. Yeah. Yeah. Definitely. See, and a one eye work, you know. Many eyes. Good idea. Idea good. Good idea. Good idea. Black people. Alright, it's Ricardino falling. Rasta Jackson, yuh want some? Oh, just seh yuh want something to stand up on. Need that, you know? That's alright. Listen, take it out. So it's alright now. Alright, we can throw it somewhere yah so. Natural. Spanish can throw it, can throw it yah so, don't. Throw it in yah so. Jackson, throw it in yah so pon the drain. Throw it yah so. Come on, come and stop. No, no, the block there, cut the block there, the block. Look up, look up, water can come, sir. Not sure go, sir. Something yuh step on? No, but something. Alright, Ricardino, I wish you were here earlier, but we still give thanks for your time. Yeah, mi did a sleep. Yuh a sleep? Yeah. Alright, so I hope I see you more often. Still asleep. Him did asleep. Get the shovel. Hold this. Work is over for the day. Electrician a mek it work, yuh know. He's not electrocuting no one. And the prodigal, Mighty Joe Young. I wonder, well, I tell yuh, I wonder if yuh know Joe nuh really talk much. And I wonder if him go pon a resort and come back, him a go talk louder and more. Yuh know? But feel so though. I just something I want fi just find somebody. Yeah. My entertainment, so reasoning competitive there. Alright, yuh never know. Yeah. Yuh know dem always seh yuh haffi go places to find yuhself, yuh know. And I like seh yuh lost, yuh know, but yuh want dat mends deh, yuh know, dat mends deh. So yuh can actually have a good time fi yuhself. Yeah, yeah, yeah. Call me time. Yeah. Yuh know? Well, silence speaks for itself, yuh know? Yes, true, true, true. So Natisha come out, Natisha come back now and everything bright. Yeah. The words dem bright, vocals dem bright. Yeah. Smile bright. Everything. Yuh know? Jamila bright now, smile bright, and she a lift up black. Yuh waan see her lift up black today, Rasta Jackson? Yeah. Yeah, mi a tell yuh, man, she fly out and come back with more strength. Olivia steak, yuh know. Olivia steak. My brother, want this alone a party and mi a watch him and yuh mek him move. Olivia steak like him a TikTok. Yeah, TikTok. Rasta Jackson, yuh have a second? Boom. Yes, man. Look, yuh like two a dem par, yuh know. That's why dem a, yeah, so that's why Boomer get the waistline. That's stable, yeah. Yes, yeah. That's how go and sneak, yeah, so look sneaky one in here. All yeah, in there. With the slug wine. Yeah. Ah, dangerous like that. Just call the slug wine. The slug wine. Prefect with the slug wine. Yes, the one name Slug Wine. Slug Wine. Wait, so how Prefect a gwaan? Cause it's a man fi serious. Yeah. Well, it's some serious wine she a get. It cut that, eh? Little. See, do the woman hand. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.